Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahā Satipaṭṭhāna Sutta. පින්වත්නි, ඊයේ මම මෙම සූත්‍රය සජ්ජායනය කළා. කායානුපස්සනාවවත් සම්පූර්ණ කිරීමේ අදහසිනුයි මම මෙම සූත්‍රය සජ්ජායනා කළේ. නමුත් නවසීවතිකාය පබ්බයේදී මට පොඩි පැටලීමක් ඇති වුණා. ඒක සමහර විට ඔබටත් තේරෙන්න ඇති. ඒ නිසා ඒ පිළිබඳ මගේ සිත ගමන් කළ නිසා පර්යායන්, ඊළඟ පර්යාය මට සම්පූර්ණයෙන්ම ගිලිහි ගියා. ඒ නිසයි සජ්ජායනාව නතර වුණේ. ඒ ගැන මම ඔබතුමන්ලාගෙන් කාරුණිකව සමාව ඉල්ලනවා. මට මෙවැනි, මම YouTube එකට නැතුව තනියම සජ්ජායනා කරන විට මෙවන් අවස්ථාවන් බොහෝ විට අත්දකිනවා. සමහර වෙලාවට සම්පූර්ණ සජ්ජායනය අමතක වෙලා නින්දට වැටෙනවා. සමහර වෙලාවට නින්දට වැටෙන්නේ නැහැ. නමුත් කිසිම දෙයක් නැති තැනක හිත පත් වෙලා ඔහේ ඉන්නවා. එතකොට ඒ වගේ තත්ත්වයක් වෙනවා. සමහරට එහෙම වෙලා පොඩි ගැස්සීමකින් වගේ මම අවදි වෙනවා. ඊට පස්සේ ආය මතකයකට එන්නේ නැහැ කිසි දෙයක්. අන්න එහෙම තත්ත්වයක් තියෙනවා. ඒ නිසා ඔබතුමන්ලාගෙන් මම කාරුණිකව ඉල්ලන්නේ, ඔබතුමාලාට තේරෙනවා මගේ හිත මේ ගැස්සුණා වගේ දෙයක් වෙනවා. ඒ අර රිද්මේ කැඩෙනවා. එහෙම වෙනකොට, බාධාවක් වෙනකොට සමහරට මගේ පිටින් වෙන බාධාවකදීමුත් එහෙම වෙනවා. සමහර වෙලාවට මට මගේම හිත තුළින් සිතිවිලි ඇති වෙලා, සමහරට මේ ගායනා කරන සජ්ජායනාව ගැනම සිතිවිලි ඇති වෙලා ඒක කැඩෙන තත්ත්වයක් තියෙනවා. ඒ නිසා එහෙම වුණොත් මට සමා වෙන්න. ඔබතුමාලගෙන් ඉල්ලන්නේ එහෙම වෙලාවට සිත කඩා ගන්න නැතුව හොඳට ඇස් දෙක පියාගෙන අහගෙන ඉඳලා භාවනාවකට ඒතන ගන්න. ඊට පස්සේ දිගටම මං සූත්‍ර අවසානයේදී හිත එකඟතාවයෙන් භාවනාවේ යෙදෙන්නා වගේ දිගටම භාවනාවේ යෙදෙන්න. එතකොට ඔබතුමන්ලාට විශේෂ හිත එකඟ කිරීමේ හැකියාවකට පත්වෙන බව මම අත්දැකීමෙන් දැකලා තියෙනවා. එසේ කරන ලෙස මම අදත් ඔබතුමන්ලාගෙන් කාරුණිකව ඉල්ලනවා. ඒ වගේම අද මම සතිපට්ඨාන සූත්‍රයේ මේ මුල් කොටස සජ්ජායනා කරලා, එනම් ආනාපාන සති පබ්බය සජ්ජායනා කරලා, ඊට පස්සේ ඉරියාපත පබ්බය, සම්පජාන පබ්බය, පටික්කුල මනසිකාර පබ්බය, ධාතු මනසිකාර පබ්බය, ඒවා ඊයේ සජ්ජායනා කළ නිසා ආනාපාන සති පබ්බයෙන් පස්සේ නවසීවතිකාය පබ්බය සජ්ජායනය කරන්න. ඊට පස්සේ වේදනානුපස්සනාව, චිත්තානුපස්සනාව ආදි වශයෙන් දිගට යන්න. සමහරට මගදී අර ඊයේ වගේම නතර වෙන්නත් පුළුවන්. ඔබතුමන්ලා ඒක හොඳින් සාවධානයෙන් අසන්න. ඒ වගේම වේදනානුපස්සනාව තමයි මේ මට නම් මේ සූත්‍රයේ ඉතාම රසවත් මෙන්ම අපි අත්දැකිය යුතු තැන්, භාවනාව තුළින් අපි අත්දැකිය යුතු තැන් ඉතාම ලස්සනට විස්තර වන්නේ. ඒ වගේම චිත්තානුපස්සනාවත් එසේමයි. ඊට පස්සේ ධම්මානුපස්සනාව, ඒක ටික ටික ඔබතුමන්ලාට ඒකම වැටහෙයි. ඒ නිසා ධම්මානුපස්සනාවේදී මම චතුරාර්ය සත්‍ය දේශනාව මීට කලින් සජ්ජායනා කරලා තියෙනවා. ඒ නිසා චතුරාර්ය සත්‍ය දේශනාවේ මුල් කොටස, දුක්ඛ ආර්ය සත්‍ය සහ අවසාන කොටස, දුක්ඛ සමුදය නිරෝධ ගාමිනී, දුක්ඛ නිරෝධ ගාමිනී ආර්ය සත්‍ය පමණක් සජ්ජායනා කරන්න. මොකද දුක්ඛ සමුදය සහ දුක්ඛ නිරෝධ ආර්ය සත්‍ය දිග, ඉතාමත් දිග බැවින් ඒක ඉතා පැහැදිලිව කලින් සජ්ජායනා කරලා තියෙනවා. ඒ ටික අත්හැරලා ඊට පස්සේ සූත්‍රය හැකි වුණොත් අවසන් කරන්න. දැන් මම සූත්‍රය සජ්ජායනා කිරීම ආරම්භ කරනවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahā Satipaṭṭhāna Sutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kurūsu viharati Kammassadhammaṃ nāma kurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokapariddevānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthagamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Kathañca bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā. So sato va assa satī. Sato passasatī. Dīghaṃ vā assessanto, dīghaṃ assesāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passessanto, dīghaṃ passesāmīti pajānāti, rassaṃ vā assessanto, rassaṃ assesāmīti pajānāti, rassaṃ vā passessanto, rassaṃ passesāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assesissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passesissāmīti sikkhati, passambhayaṃ saṅkhāraṃ assesissāmīti sikkhati, passambhayaṃ saṅkhāraṃ passesissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave dakkho bhamakāro vā bhamakārante vāsī vā dīghaṃ vā añjanto dīghaṃ añjāmīti pajānāti, rassaṃ vā añjanto rassaṃ añjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assessanto dīghaṃ assesāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passessanto dīghaṃ passesāmīti pajānāti, rassaṃ vā assessanto rassaṃ assesāmīti pajānāti, rassaṃ vā passessanto rassaṃ passesāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assesissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passesissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assesissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passesissāmīti sikkhati. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyacaḍḍitaṃ, ekāhamataṃ vā dīhamataṃ vā tīhamataṃ vā uddhumātakaṃ vinīlakaṃ vipubbakajātaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī, etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, Ajjhatta bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya patiṭṭhatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvati kāyacaḍḍitaṃ, kākehi vā kajjamānaṃ, kuḷallehi vā kajjamānaṃ, gijjhehi vā kajjamānaṃ, supāṇehi vā kajjamānaṃ, sigālehi vā kajjamānaṃ, vividhehi vā pāṇakajātehi kajjamānaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī, etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvati kāyacaḍḍitaṃ, aṭṭhikasaṅkaḷikaṃ samaṃsalohitaṃ nahārusambandhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī, etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna-ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyacaḍḍitaṃ aṭṭhikasaṅkalikaṃ nimmaṃsalohitamakkhittaṃ nahārusambandhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya satimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyacaḍḍitaṃ aṭṭhikasaṅkalikaṃ apagatamaṃsalohitaṃ nahārusambandhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya satimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyacaḍḍitaṃ aṭṭhikāni apagatasambandhāni disā vidisāsu vikkhittāni, aññena hatthaṭṭhikaṃ, aññena pādaṭṭhikaṃ, aññena jaṅghaṭṭhikaṃ, aññena ūraṭṭhikaṃ, aññena kaṭaṭṭhikaṃ, aññena piṭṭhikantakaṃ, aññena sīsakaṭāhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyachaḍḍitaṃ aṭṭhikāni setāni saṅkhavannupanibhāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyachaḍḍitaṃ aṭṭhikāni puñjakitāni terovassikāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati paccupattitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi passeyya sarīraṃ sīvatikāyachaḍḍitaṃ aṭṭhikāni pūtīni chunnakajātāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati, ayampi kho kāyo evaṃ dhammo evaṃ bhāvī etaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, Ajjhatta bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā apanassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ti. Kathañca bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati, bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati, samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Kathañca bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu Sarāgaṃ vā cittaṃ, sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ, vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ, sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ, vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ, samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ, vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ, saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ, vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggataṃ vā cittaṃ, mahaggataṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ, amahaggataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ, sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ, anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ, samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ, asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuktaṃ vā cittaṃ, vimuktaṃ cittanti pajānāti. Avimuktaṃ vā cittaṃ, avimuktaṃ cittanti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittanti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Kathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Kathañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu? Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ atthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ kāmachandaṃ natthi me ajjhattaṃ kāmachandoti pajānāti. Yatā ca anuppannassa kāmachandassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yatā ca uppannassa kāmachandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yatā ca pahīnassa kāmachandassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ atthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ natthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Yathā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa byāpādassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ atthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ natthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ atthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ natthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yathā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ atthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ natthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Yathā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti tañca pajānāti. Yathā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti tañca pajānāti. Yathā ca pahīnāya vicikicchāya āyatiṃ anuppādo hoti tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasupādānakkhandhesu. khandhesu. Katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasupādānakkhandhesu. Iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa attagamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya attagamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya attagamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ attagamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa attagamo ti pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasupādānakkhandhesu. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu? Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuñca pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti, yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti, yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti, yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti, yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti, yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti, Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Jivhañca pajānāti, rase ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhamme ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yathā ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yathā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yathā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatiṃ anuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. සමාවෙන්න. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catussu dhammesu dhammānupassī viharati ca ajjhattika. සමාවෙන්න. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya satimattāya anisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu. Punaca paraṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, sattasu bojjhaṅgesu. Katañca bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī. සමාවෙන්න. පින්වත්නි, සමාවෙන්න. ආබාධයක්. මම මෙතනින් නතර කරනවා. මට සමාවෙන්න.